用くださいましてありがとうございます。まもなく2番乗り場に6時51分発こだま830号新大阪行きが参ります。ホームの柵から離れてお待ちください。自由席は1号車、2号車、3号車、7号車、8号車です。この列車は全席禁煙です。おタバコを吸われるお客様は喫煙ルームをご利用ください。車内の喫煙ルームは3号車、7号車です。この列車は8両編成でホームの中ほどに停まります。列車が到着しますとホームの柵が自動的に開きますのでしばらくお待ちください。 Welcome to the Shinkansen, the Super Express Kodama 83, all departing at 6:51, bound for Shin Osaka, is arriving at track 2. Please step back. This train has 8 cars. Car 8 is at the front of the train and Car 1 is at the rear. The green seats are in Car 6. Cars 1, 2, 3, 7, and 8 are for passengers without seat reservations. Smoking is not allowed on this train except in the designated smoking rooms located in Cars 3 and 7. Please refrain from smoking in the train, including areas at either end of the cars. Thank you. Please stay behind the yellow line. 2番乗り場に6時51分発こだま830号新大阪行き到着いたします。新神戸のバスと